Matv^taai Sou 16 zaang, 1429. Mienh tov jangx-hoc mangc. Maaih deix Faa^li^si Mienh caux Saa^ndu^si Mienh daaih seix Yesu. Ninh mbuo ziouc tov ninh zoux norm jangx-hoc bun cing ninh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv baac Yesu dau, Mba'hnoi oix lamh muotv nyei ziangh hoc, meih mbuo buatc yangh horh siqv cuotv ziouc gorngv, Njang hnoi lungh hlorngx aqv lorqc. Lungh ndorm nziouv meih mbuo buatc yangh horh siqv caux mbuonx-jieqv cuotv ziouc gorngv, Ih hnoi haih maaih mbiungc nziaaux aqv. Meih mbuo haih samx duqv cuotv lungh nyei seix zeiv. Mv baac ih jaax nyei jangx-hoc meih mbuo samx maiv haih cuotv. Ih jaax nyei mienh waaic haic, maaih hieh hnyouv. Meih mbuo tov jangx-hoc mv baac cuotv liuz Yonaa nyei jangx-hoc, maiv bun ganh norm meih mbuo mangc aqv. Yesu ziouc leih ninh mbuo mingh ganh norm dorngx mi'aqv. Oix zuqc mbungh Faa^li^si caux Saa^ndu^si Mienh nyei bingv. Sai-gorx mbuo jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn ninh mbuo la'kuqv, maiv dorh njuov mingh. Yesu mbuox ninh mbuo, Oix zuqc faix fim mbungh jienv Faa^li^si Mienh caux Saa^ndu^si Mienh nyei bingv. Sai-gorx mbuo laanh caux laanh gorngv, Sai-Diex hnangv naaiv nor gorngv se laaix mbuo maiv dorh njuov daaih. Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor gorngv, ziouc naaic, Meih mbuo sienx duqv hei haic. Weic haaix diuc laanh caux laanh gorngv maiv maaih njuov? Meih mbuo corc maiv gaengh mengh baeqc? Meih mbuo maiv jangx yie zorqv biaa norm njuov bun 5000 mienh nyanc? Meih mbuo aengx siou nzengc njiec nyei mbu'ziex ndaanv? Aengx maaih wuov nzunc yie longc siec norm njuov uix 4000 dauh. Nzengc njiec nyei meih mbuo siou duqv mbu'ziex ndaanv? Meih mbuo weic haaix diuc maiv mengh baeqc yie maiv zeiz gorngv njuov? Yie gorngv oix zuqc mbungh Faa^li^si caux Saa^ndu^si Mienh nyei bingv hnangv. Sai-gorx mbuo ziouc mengh baeqc Yesu maiv zeiz gorngv oix zuqc mbungh hietv njuov nyei bingv. Oix zuqc mbungh Faa^li^si caux Saa^ndu^si Mienh njaaux nyei waac. Bide nyiemc Yesu. Yesu aengx mingh Si^saa^li^yaa Fi^lipv^poi Zingh nyei deic-jaaix. Yiem wuov Yesu naaic ninh nyei sai-gorx, Mienh gorngv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, dongh haaix dauh? Ninh mbuo dau, Maaih deix gorngv meih dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han. Maaih deix gorngv E^li^yaa. Aengx maaih deix gorngv Ye^le^mi fai yietc dauh douc waac mienh. Yesu aengx naaic ninh mbuo, Meih mbuo ni? Meih mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? Simon Bide dau, Meih dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu dau, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih gengh orn-lorqc aqv. Naaiv maiv zeiz haaix dauh baamh mienh mbuox meih, se yie nyei tin-dorngh Diex ganh bun meih hiuv hnangv. Yie ziouc mbuox meih, meih se Bide. Yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. Daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Yie oix jiu Tin-Hungh nyei guoqv nyei forv-zeih bun meih. Meih yiem naaiv lungh ndiev ndoh haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh wuov nyungc yaac zuqc ndoh aqv. Meih yiem naaiv lungh ndiev bungx haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh ziouc bungx wuov nyungc aqv. Yesu aengx hatc sai-gorx mbuox maiv dungx mbuox haaix dauh ninh zoux Giduc. Yesu gorngv ninh oix zuqc siouc kouv yaac oix zuqc daic. Yiem naaic daaih Yesu jiez gorn gorngv mengh mbuox ninh nyei sai-gorx, Yie oix zuqc mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem mienh gox caux sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng nyei buoz-ndiev zuqc siouc camv nyungc kouv. Yie ziouc duqv daix daic. Mv baac da'faam hnoi Tin-Hungh oix bun yie nangh daaih. Bide ziouc ken Yesu mingh pien deix kuinx ninh, Ziouv aah! Tov Tin-Hungh cin-maanc maiv dungx bun naaiv deix sic cuotv. Meih yietc liuz maiv zuqc buangh naaiv deix sic. Yesu huin nzuonx gorngv, Bide, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Meih kungx laanh jienv yie hnangv. Meih hnamv nyei sic se maiv zeiz hnangv Tin-Hungh hnamv, se hnangv baamh mienh hnamv hnangv. Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Haaix dauh oix gan yie mingh oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv maengc ziangh aqv. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, ninh duqv wuov deix ga'naaiv zoux cuotv haaix nyungc? Maiv lamh longc yietc deix. Ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Weic zuqc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix yiem yie nyei Die nyei njang-laangc gu'nyuoz yaac caux jienv yie nyei fin-mienh daaih. Daaih wuov zanc yie ziux gorqv-mienh zoux nyei sic bun zingh nyeic ninh mbuo. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, souv jienv naaiv nyei mienh maaih deix zungv maiv gaengh daic ziouc duqv buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih zoux hungh.